Merhabalar. Elimde tuttuğum müthiş bir organik kış meyvesi. Bununla buyurun gelin öksürüğünüzü kesecek, kışınızı yaza çevirecek bir tarif yapalım. Buyurun. Evet, ayvalarımı rendeledim. Bakın. Şimdi bu ayvalarımı bu kabıma alacağım. Hemen sararan bir meyve bu da aynı şekilde. Bu kabıma alıyorum ayvaları. Hiçbir şey koymuyorum içerisine. Bakın. Hiçbir şey koymuyorum. Sadece koyduğunuz ayva miktarına göre, benimki bu kadar büyüklükte bir ayvaydı. Çok az, üzerini bile geçmeyecek. Şöyle yarım çay bardağı kadar su koyuyorum ve ocağın üzerine alıyorum. Şimdi bu kaynayacak. İyice yumuşayacak. Macun kıvamına getireceğiz. Biraz kaynayınca macun kıvamına gelmesi çok kolay olacak. Hiçbir şey koymuyoruz bakın. Şimdi bunu kaynatacağız. Sonra diğer malzememizle birleştireceğiz. Müthiş bir öksürük ilacı olacak bize. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Evet. Tamamen yumuşadı. Bütün suyu çekti. Bakın. Yumuşacık oldu ayvalarımız. Şimdi normal karıştırma kabına alacağız. Hiç su kalmadı. Bakın. Karıştırma kabına alıyorum. Tamamını. Birazcık soğuyacak. Bakın. Püre gibi oldu. Bu şekilde. Yaklaşık 10 dakikada bu hale geliyor. Rendelenmiş ayvamız. Çok az su koyuyoruz. 10 dakika içinde tüm suyu çekiyor. Ve şifalı tarifimizi yapmak için hazır hale geliyor. Yumuşacık oldu. Şimdi bir macun kıvamına getireceğiz. Diğer malzememizi katacağız. Ve öksürük için müthiş bir şifalı doğal ev yapımı ilaç yapacağız. Evet, tamamını koydum. Şimdi bir 5-6 dakikada soğumasını bekliyorum. Evet, 5 dakika beklettim. Çok fazla soğumayacak. Sadece o kaynarlığı bir miktar gidecek. Şimdi diğer malzememizi katacağız. Müthiş bir öksürük kesen öksürük ilacı bu. Doğal. Hani şu anneannelerden, anneannevi yöntemlerle yapılan bir ilaç bu. Burada balımız var. Kestane balı. Bu tarifte kesinlikle kestane balı kullanıyoruz. Başka bir bal olmuyor. Yani kestane balı, şifa bal. Böyle birkaç kaşık koyuyoruz ayvamızın miktarına göre. Aslında bunu ılık ılık tüketmek gerekiyor. Böyle ciğerlerinizin açıldığını hissedeceksiniz bunu yerken. Bu şekilde. Ve buna son malzememiz şöyle yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Bakın, ayva, bal ve karabiber. Son malzememiz de. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Bir macun kıvamı oluyor. Ve bunu ılık ılık yiyoruz. Püre halinde zaten ayva püre gibi oldu. Bu tam bir öksürük ilacı oluyor arkadaşlar. Bunu muhakkak yapın, deneyin. Kışın zaten çoğu kişide rahatsızlık sonrası öksürük kalıyor hastalanan insanlarda. Muhakkak deneyin. Öksürüğünüz şıp diye kesilecek bu karışımla. Çocuklara da verilebilir. Eğer herhangi bir rahatsızlıkları yoksa, ayvaya ya da karabibere ya da bala bir alerjileri yoksa bundan yapabilirsiniz. Çok küçük çocuklara değil.
5 yaşından itibaren, 4 yaşından itibaren bu formülü uygulayabilirsiniz. Öksürüğü şıp diye kesiyor. Bunu bu şekilde püre halinde yutacaksınız. Şifa olsun efendim. Müthiş bir öksürük kesen doğal ev yapımı ilaç bu. Evet, gelelim bu tarifi nasıl uygulayacaksınız. Sabah aç karnına böyle bir tatlı kaşığı yutacaksınız ve akşam yatmadan önce şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı yutabilirsiniz. Şunu söyleyeyim, bunu 1 ya da 2 günlük yapın, buzdolabına koyun bir kavanoz içerisinde. Fakat kullanmadan önce çok hafif ısıtın. Kaynatmadan çok hafif ısıtarak bunu ılık ılık yutacaksınız. Bu şekilde. 1 yemek kaşığı da diyebiliriz. Çünkü böyle dolu dolu bir kaşık yutacaksınız. Hafifçe böyle boğazınızı yakarak gidecek ve size şifa olacak. Öksürüğünüz kesilsin. Muhakkak yapın bunu. Şifalar diliyorum efendim.